Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял Авар ТВ-ялъухъ балагьарал. Гьал къоязда Авар ТВ-ялъул мухбирзаби руссана иргадулаб магӀарухъе сапаралдаса. Эхедехун инагун ниж лъалхъана Гену къварилъухъ бугеб ГъазимухӀаммад имамасул зияраталда. Гьенир рукӀадго нижда аскӀове вачӀана гьеб зияраталъул тӀалабалда вугев Генуса ГӀалихӀажиясул МухӀаммад. Гьес нижее кьуна гьеб бакӀалъул тарихалдасан цо-цо баянал. Ва гьединго рикьана нижедехун гьеб тарихияб бакӀ цо дагьабги берцинго гӀуцӀизе ва къачӀазе бокьиялъул пикрабиги. Гьаб бакӀ мунагьал чурагин нижер вукӀана, цо гьалдасан байбихьизинха, мунагьал чурагин нижер районалъ имам вукӀана Рамазан-хӀажавин, рагӀун букӀун батил бегьула, 2008 соналъ авария ккун машина чӀун. Гьев Рамазан-хӀажияс бицуна кидалго нижер гьаб историял хадурлъар чи вукӀана дир инсулац. ГӀабдурахӀман-хӀажавин вукӀана гъов, гъов чияса СССР-алъул заманалъги Шамил имамас, ГъазимухӀаммад имамасул кинабго жо бакӀарун буго. Гъоб бакӀариялъе гӀиллаги буго гьадинан. Гьав ГъазимухӀаммад имам вуго дир щуайила эмен, гьасул эмен дир щуайила эмен вуго. Гьаб жо гьанна бачӀарун нижер абс. Гъо дир инсулац вукӀинараша ункъайила гъосул эмен. Асул эмен МухӀаммад вукӀун, МухӀаммадил ГъазимухӀаммадил лъимал гьелда. МухӀаммадил вас ГъазимухӀаммадги, ПатӀиматги, Аминатги. Гьанже гъузасан бачӀара, Аминатасан бачӀара буго дир асул эмен, щуайила эмен дир. Гьалдасан идин гьес гьалъул миллатги гьабун, гьалъул дожал рукӀун, чагӀи рукӀан ниж, гьадин къвасна гьелъул миллаталда рукӀана. Гьанже гьаб нижее къваригӀун букӀана, гьаб именно гьаб рукъалъул, гьаб ГъазимухӀаммад имамги, Шамил имамги, гьал 14 муридги жанив вукӀараб бакӀалъул кинаб фасон, кинаб формаялда гьаб букӀараб. ТӀехьал гьадин хъван буго. ТӀехьал хъван буго. Гьале гьаб бакӀалда, гьале гьаб бакӀалда букӀанила ГъазимухӀаммад имамасул хӀужа рукъ. ХӀужайин авла, гъоркьа тӀалалъул данде базе рачӀарал гьадин чӀол хӀужа рукъ гьадинаб букӀун гьаб. Цинги доехун бугеб бакӀ букӀанила муридзаби ракӀарал бакӀ. Гьале гьадинан добехун Г-образный добехун букӀанила наблюдательный кӀиго, гьале гьадин амбразурайги руге, наблюдательный бакӀ. БукӀана доб. Гьаб букӀун буго кӀиго этажалъул, почти что кӀиго этажалъул гӀадин борхатаб бакӀ букӀун буго. Щайин Шамил тӀадги вахун, тӀох цо веранда гӀадин жуш букӀарила хадуба. ТӀох гъол чагӀиги рахинги рахун, гъол щал-чӀор гъол гьал гӀурус рахин, тӀох тӀас-тӀас гъоркье кьвагьули, кьвагьули, кьвагьулги рукӀун, а Шамилис гӀемер гъуркьан тумакъ тункӀиялъа гъоб хъулдангин авлаха. Нахъ гъожо биххун анилаш. Авал гьад. Гьанже Шамилцин гъоб веранда гӀан тӀад вахун, вахун, абасин кӀатӀамалъ ва доб ратуна хӀинавал ханияца, нужецки авлад, гъода папахаги бан, абги бортанила, а борт гьагъа ашан кӀанцӀун анила Шамил, ин авал. Гьанже гӀемерис час авла. Яхь, гьежо дила жугьутла ругина. Ну, аб буго хал гьадин бахъал кӀал букӀана. Гьаб кӀал бугеб мехалъ, гьаб кӀалахъа кӀанцӀараб мехалъ кинанха вукӀине, нилъеца дагьа борхат гьадин кӀанцӀунани, кӀанцӀун бажалашха бажару, бажалу часги. 10 хадуб метр буго. Буго, гьанчи гъолъул гьадин жо дугьа къадар хъван муаррахъ магӀна буго цин гьадинан. 12 туман, хоч туман кӀалъул манзилалъ кӀанцӀанила Шамил авру. Гъолъул букӀуни авлцинги 10 метра тункӀитӀа, 20 сантиметра хечал. Это значит 14 метров гӀаншо кколюха. Ана борца махе. Нижеди во батана доб СССР заманалъги, до цебегузан нижер умумацги цевец бихьизан, гьале бакӀалда гьагъаб гохӀал, гохӀал, гохӀал рехун, гьанчи букӀунаха умумаз гьанчи нижего, къулгьу цӀалун рехун, ахӀан цӀалун рехун, гъузу рухӀалъ кьолаха. Гьагъаб домаха гъавра гӀуж буго. Домаха гъавра гӀуж буго. Цебего гъавра, нижер дир лъаядизан гъавра. Гьадин ва цеб. Гьанчи дие къваригӀун буго гьанже гьаб ахӀу, дие гьаб ЛатӀифасухъ иницин буго дир хӀасрат. Щайин абуни цо, дунги цо, иш гьанчи цӀева президент, гьаб жоялъул бугеб фасон, кинаб форма букӀарал, гьеб букӀараб формалда гьаб жо цӀи гьабизе бокьун буго дие. Гьаб букӀ къайдалъ базха. Аллагьас хъван батани, хочӀги. Гьелда тӀасан непосредственно Рамазаниде щиб обращение бугеб дур гьаб тӀад тӀалабиялъулищ цӀуй кинаб? Дие бокьун буго гьаб жоялъул, гьаб, именно гьаб рукъалъул кинаб форма, ушкъунти авлия, ва кинаб проект. Проект кинаб жо букӀаран лъазе. Цо буан дида, кӀиайз бокьун буго дие, айз бокьун буго. Гьаб иккул хадуб, гьалъ жо бан хадуб дагинер валъул Гамзатовас бара угъалъ. Гьав, Гьамзат гьалгьан ккеда, гьалъ час ба 97-й годалъ бан гьада. Гьалъ гьаба абу лъабго отсек. Первый, второй, третий. Гьалда бакӀалда жани лъабабго имамасул музей. Гьаниб цӀа гӀемер чи вачӀун хали, гьаниб не только нилъер Россиялъ гури, гьаниб бищун гӀемер гьаниб рачӀуна Италияса, Испанияса, Турцияса, Англиялдаса, гӀемер чагӀи рачӀуна гьаниб. Гьела чӀачӀа гьалда алда цинги цо простой къагӀидалъа, дир нижер анин росулъ музей буго, Шамил имамасул музей буго. ГьечӀони цоги кин бугони, жоги бакӀаризе бакӀаро, имамасул, ХӀамзат имамасул, ГъазимухӀаммад имамасул бугеб цо хъвай-хъвагӀайниги, цо Шамил имамасул рукопись буго гьаниб. Ва жинцаго хъван битӀулеб аката. Мана цо дир инсул вацас бакӀарун муъане, цӀа гӀемер жо. Гьедин жо гьеб кӀияб вопрос ан дие бокьун. Айзе, тӀокӀа бегьулар жо букӀинарин кколха дид гъоб. Мисал, гьеб кӀияле вопрос, музей гьабиялъул вопрос, гьеб цо дагьаб беччале сурсатал бар жо букӀина, гурищха? БукӀин, букӀин. Гьанчи гьаб тӀоцебесеб дуца борхараб суал, гьагъаб архивала бугеб гьагъаб кагъат тӀалаб гьабизе. Ай, машалла, ай, машалла, ай, машалла. Гьеле жо къварун буди. Гьеб бугунани дица гьаб буги къагӀида лъаб жо бала. Гьеб уже 10 сониг будин гьаб бакӀалда гьаниб бихьулеб гьаб, гьагъа мажгиталги цӀи гьаргъуна, гьацинги гьагъаб, гьаб мухъги сорун, гьаб мухъ бихьул гьаниб ограждение орденалги гьеги, доб нилъер Сулакинергвалъул ГӀалиев НурмухӀаммад Аргъванисев вукӀана, Аллагь разилъаги гьесда, эс гьабуна, гьаб цӀи гьабуна. Гьагъа мажгит буго нижер цо садовникха, жиндирго гъиналлъун, лъихъа щиги жоги босичӀого, гьагъа жиндир гӀарцухъ бан гьагъа мажгит. Ну, дица гьацарахъги доцарахъги расширять гьабунха. Какичурли ал жо гьавун, гьеб гьавуна. Цинги гьаб рукъ бихьул гьанже гьеб нахъ рукъ бихьищ гьеб? Гьеб рукъ 1900 соналъ бар жо гьеб. Щайин авунани, гьеб рукъ бан буго гьанире рачӀун анцере, гьаб нух гьаниб бахъизан гьаниб букӀана, гьале гьаб нилъ бихьул гьале тропинка гьанирада цебегӀансан гьеб цебесан букӀана гьаниб тропинка нух. Гьагъа бакӀалдаса гьанир рачӀун цӀакъ гӀемер чагӀи, гьаб бакӀалда лъабго, ункъо, щуго, анкьго сордоги бан, зикруги бачун, салатги битӀун, цинги ГъазимухӀаммад имамасде Аллагьасдаги гьарун, гьасул баракат щвейинав, гьеб махалъ къватӀире унал. Хас цел вукӀа, цӀадай вукӀа, батӀалъи гьечӀго, цо чӀахӀиял чагӀиниги, цо руччайниги, лъималниги, яни укрытиялъе рахчизе, цӀадалъниги, гӀазалъни рахчине барбау. Гьагъаб рукъ. 1900. 1900. Приблизительно гьениб хъуматан ханжида. 1900 абли сойнав. Цинги гьалъабги, гьабги 97-го далъ башна бана ханилъер, шайин авни рикӀкӀадасан нилъеда лъазе гьаб бакӀалда зиярат букӀин. Цинги гьеб буго бузар. Гьалъул гьав ГъазимухӀаммад имамасул нугӀид гӀемер гьамадли хахаду аниса анкь генуги бахъун ав ГъазимухӀаммад имам лъугьа через Эрпели гӀурусац восун инима лъугьанухъ тӀаватулха нижерав. Эсен Булатин авул чу ангъу генусев. Асул гусу дандеккун гутӀиялъха. Дов махлукъ букӀунараш гьанчи вуги гӀаднахъацо разногласие букӀиналъ, гьед нугьес восул чи имам гурин авула хагъо Эсен Булатица. Жинц вихьизил нугьединав. Аник вачӀин вачӀун вихьизил нуцин гъос гьалев чи вугина, восун гьагъас вукӀун Таргъуялда гъо анлъу моцӀалъа, Таргъуялда. Такитавал тӀада, алгьадинан, ГӀиса авараг гӀадинан, хӀубадгун вакъвазан ГъазимухӀаммад. Хадуд вас хаду вукъанха. Гьебмагьалда дол солдатазда гьоркьоб ва тӀад букӀун буго гьалгьадин кӀудияб площадь, радиусун 30 метра бугеб. Чувалги риччан, гьагъа именно гьагъа ГъазимухӀаммад имам вукъарав, всё равно горцы раинчӀо рукӀунарин муридзабин авун дол военачальство генераласги абун тӀад чувалги риччан, лъакъ тумун ичӀила гъов вукъара алъул хабал тӀад. Амма цо хъаранис вукӀун Шах ГӀаббасин авар дузда гьоркьо служить гьавулев, дов чияс на глаз борцунги борцун, гӀужги гьабун, гъол гьечӀаалда, гьагъа бакӀал тӀада гӀужги лъун букӀун буго, дуба тӀада Таргуялда тӀада домахалъа казармаги бан цӀунун вукӀана хадолги, казармаги базги бан дура, гьебмагьал дов 1832 соналъ ккараб случайха гьаб ккеишха, 1839-ялъ ахӀулго хӀакъикъат кканаха, 1840-ил, 41-ил соналъа вачӀуна дов Шах ГӀаббас генуве, цин тӀоцебе дов хъарани вачӀун вуго. Хъарани вачӀараб мехалъ дос абун буго хъерендерда, нужее бокьун батани имамасул баракат, диде лъала вахъизе. Дол хӀинкъун. Дос тӀагӀайги гьечӀо. Доб заман букӀана квеш росу бухӀулан дол хъудив лъараб мехалъ. Гьебмехалъ вачӀун анивгун цин Шамилида абун, Шамилица лъеберго рекӀарабгун Шамилгун ун руго гӀодор хере. Инги ун параллель хъува тӀада перевала тӀадги рахун, параллель гьечӀха до Махачкалалъ. Гьебмехалъ дорек 15 аниту, 15 всадник уно доре. Радалисал вахъун дов цо ункъо чи, лъабго-ункъо салатги чӀван вуго. Ущиз къватӀив вахъар чияс речӀчӀун, тӀокӀ чи дое ккун гьечӀо, цинги дувас трупги бахъун, гену, ГъазимухӀаммад имамги гьагъа алги вукъан вугъа. Гьезул баракат щвайги гьанлъи. Гьедин буго, вацал, иш. ЛъикӀаб, лъикӀаб хабар чана, ракӀалда гойчӀого. Гьале гьаб бакӀалда букӀуна хадицго, нилъерго гьал цо батӀа-батӀа ахалги азулги цӀалула, цинги нижерго цо муначугъай Рамазан хӀасухъан тара магъази букӀун, ил тӀасан гъо МахӀантӀайриц хваралха. Нилъеца тӀад ургъа жо гуро, цинги дов Генусуан цо, цоги гьагъадин азасда гъосги хъвара уаначӀо, гъудин чагӀац хъвара жал рукӀун халгъа нилъеца цӀалуле. Цинги доб аб ккун батизги бегьула, но хӀаракат бахъулха кечӀго битӀине. Аб хӀакъикъат лъазе кколин нилъер, хӀакъикъат лъалани, гьаб бакӀалда бахъар кино бихьун батлихъа нужеда. Гьав ГӀарифов МухӀаммадица бахъар кино бихьун батлиароха, «Последний бой имама». Гьев МухӀаммад именно гьаб бакӀал батана сценарий батӀияс гьавун. Гьелъин гьелъул гъо Рамазан хӀажаса хисизан аслан. Щай бугеб хӀакъикъияб жо, нилъер лъазе хӀакъикъияб жо лъазе гьавун. Улда хадуб бахъан цигъун кино гьанчи ахирис киноялги букӀан цо дунул гьанчи Шамил Масрул хӀале. Ва как раз дир возраст букӀан гъо пленение гъо арги, цин гъо доктор лъейтун, ва хъунуб ахадунги исги. Удя артист гьадуралги хӀал уго ахаини. Эдин мухалат МухӀаммад иш. О, братлица, братлица чи сверизали куц. Балагьаниги анши гъоб. О, о. Ой, гӀемер щас эдин авна, мин тут, братлиц хисулев чи. ЦӀахи, цӀаху дакал хисулев. О, о, солю гала, хисулев гала. Гьелца гъо доб замана гьавара форма букӀана жер. Мулачу Рамазан ХӀасан гьелца гьавара форма букӀуна. Щай нилъего национальный форма ин ана, ветӀуни, шамил тӀад гурдаги тӀад ретӀун жоги тӀад холе. Эз гьанже къоржуха, бихьинчасда. Гьанчи къватӀибе бахъизе хъимугъаб цӀидасан. Ахилдара. Президентасул указ вуго лъагӀалда жен цунуха киналго чиновникада ретӀинез хъимугъас. Гьанчи гьединго гъоб. Нилъеца ретӀи ккела гьаниб, ретӀина. Нилъеца гьадинги ретӀула. Гьанчи гъоб магӀарул съезд букӀине вуго квачӀун марталъул ахирала хасертала гъубе, кинасаго эб ретӀиз хъимугъо. Машалла. ЦӀидасан къватӀибе бачӀунев вуго.